Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 9 December 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limene lotchedwa Malawi First, ndipo lero lino pa 9 December wayankhula moteremu. Takhalani pompo, tamvetserani. Dziko la Malawi mogwirizana ndi maiko ena wonse pa dziko lapansi, lero pa 9 Disembala ndi siku lokumbukira nkhani za corruption, ziphuphu ndi katangale. Ndipo kuno ku Malawi siku limeneli likukumbukiridwa pamutu onena kuti kuneneza ochita katangale ndi ntchito ya wina aliyense kapena udindo wa wina aliyense. Muchizungu tikunena kuti "Reporting corruption is a duty for all." Mukhoza kuwuona kunena kuti ndi mutu wabwino kwambiri umene utasatiridwa, ndiye kuti dziko likhoza kutukuka. Koma kuno ku Malawi mutu umenewu si wa Malawi ayi, mutu umenewu si woyenerera. Mutu umenewu, "a duty for all", ndi mutu okwanirira kapena ofunikira kwa maiko ena, osakhala kuno ku Malawi. Paja ku Malawi ndi dziko limene limapanga zinthu zabwino, amapanga mapulogalamu abwino, koma implementation kulibe. Ndipo ine ndimadabwa kwambiri ndikamamva kuti dziko la Malawi lili nawo pa ndandanda omenyana ndi corruption. Dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri limene likhoza kukula kuisa ukamaliganizira, chifukwa nkhani za corruption kunoko zangokhala pa pepala, koma kuti tizichite practice ayi. Kunoko sizikanayeneranso kuti anene kuti a dziko la Malawi lero lili kujoyinana ndi maiko ena kuti azika akumbukire nkhani za katangale ndi ziphuphu, ayi. Kunoko mukanayika mutu wanu onena kuti tsiku la lero ndilokumbukira phwando la ndalama. Dziko la Malawi likukumbukira phwando la ndalama ndi kuba, ndiye kuti zikanagwira kunoko, chifukwa kuchokera 2020, 2020, 2021 kuzafika lero mu ulamuliro wa Chakwera, tinati tifunsane Amalawi mopanda za chinyengo, mundati mundifunse ine, ndikuwuzani kunena kuti kunali bwinonso nkhani imene iyi yomenyana ndi ziphuphu ndi katangale ikanangosiyidwa kuti aliyense azingoba mmene angabere, chifukwa akanakhala kuti anthu ife timakhala serious, nambala 1 person kuyambisa ku seriousness yo akanakhala Chakwera, nduna zace ndi anthu ena akugwira ntchito za boma. Koma mukayang'ana apresidentiwo, mukayang'ana nduna zawo, anthu onse okuba okhaokha, palibepo wabwino. And sindikuonapo chifukwa chonena kuti dziko la Malawi lizikapitiriza kumaononga ndalama ndikumanena kuti ati kuchita commemorate mwambo umenewu kapena siku limeneli lothana ndi ziphuphu kuno ku Malawi. Inuyo mukanangonena kuti mwapita kusalima kuti mukapitirize kuba makobiri ndikumakanyengana kumeneko, osakhala kuti mupulumuse mtundu wa Malawi. Ku Malawi kunoko palibepo mtsogoleri wa ndale amene atazapulumuse dziko lino apart from kuba. Kuteko onsewa mukuwaonawa akunjoyawa, achina Chakwerawa, achina nduna zawowa, maudindo onse akukang'anirana ndi awa a opposition wa, nkhani yake ndi ya ndalama, kuba. Corruption yakuno ku Malawi ndi nkhani ya anthu osauka. Ukakhala osauka ndi pamene umamangidwa, koma onse olemera samamangidwa. Ndi chifukwa chake mu ulamuliro wa Chakwera kunali 84 cases ya corruption, yonseyo anayikhululukira, anatengatengamo ndalama, akugawana ndalamazo. Lero ankukana anjoya. Tikunena pano president wokubayo ali ku Arab Emirates kuti ati akagule mafuta. So Kairo akumeneko, president wakumeneko wakana kukumana naye. Lero akupanga madeal ndi amwenye ndikumanama kuti ameneyo ndi His Excellency Tani Bin Ahmad fache, president kapena minister wa foreign trade ku Arab Emirates amatchedwa Dr Tani Bin. Ndipo ine nditawayimbira foni kuwafunsa, andiwuza kunena kuti ifeyo ngati Arab Emirates tili ndi deal ya mafuta ndi dziko la Nigeria, ndipo mwezi uno ndi pamene Nigeria iti iyambe kuchita supply mafuta ku Arab Emirates. Ndiye ifeyo tikagulisa mafuta kwa ndani? Chachidziwikire ndikunena kuti ndi deal ya boma ndi boma yalephereka. Deal ilipo ndi President Chakwera ndi Mmwenye. That is why inu amene mmaziwa kuwerenga, tachitani Google Dr Tani Bin, mumuone nkhope yace, ndi uyo amene wajambulisiwa ndi president yo, mumuone nkhope yace, mupeza kuti uyo ndi Mwenye, ndi anthu osiyana awiri. Tsopano ngati president ali pasogolo kuba, ndiye kuti zikolo liyenda bwa? Anthu ayendesa bwanji zikolo? Nawonso angolowerera mokuba momo. That is why kafukufuku amene wapangidwa wapeza kuti ku nthambi ya polisi, ku army, komanso ofesi ya president ndi maofesi amene ali wokuba kwambiri muno mMalawi. Choncho ine sindikuonapo chifukwa chonena kuti Amalawi, anthu akapitirize kumakumbukira siku limeneli. Inu mukanakhazikika pa nkhani yokuba, siku limene lili pa 9 Disembala muzikumbukira kuba, mukanamazalemba choncho kunena kuti siku la lero pa 9 Disembala ndi siku limene dziko la Malawi limakumbukira kuba, choncho tikunjoya kwambiri, than kuti muzikatenga magalimoto. Ndiyetu kuli mdipiti wa magalimoto abandi mkati ame kumene koko kusangalala, ndipo Salima yonse yazaza kuzaziratu zulo pakana lero. Enanso agona konko, ena atenga matenda kumeneko, ena maukwati ayamba kumeneko, kusangalalira ndalama za boma. No wonder economy ya dziko lino sikuyenda. Lero tikumva Reserve Bank akunena kuti malinga ndi ndondomeko yofuna kuteteza chuma, lero tikulamula kunena kuti ma diplomats onse kapena ma ambassadors azitenga ndalama 15,000 US dollars pa mwezi ikakhala bungwe kapena ofesi, koma akakhala munthu azikakasha 3000 US dollars pa mwezi. Ndipo motero kuti anthu ambiri, ma ambassadors ambiri ni ma individuals amene ali amayiko akunja amene akugwira muno ntchito m'Malawi munomo, akuganiza zosamuka kupita ku Zambia, South Africa ndi mayiko ena. Pamene pafika Malawi pawafika pa ugalu chifukwa cha usogoleri wolephera. Even nkhani za corruption zikanakhala kuti tili nazo serious, izi zikuchitika ku MEC ndi Annabel Mtalimanja anayenera nthawi zino atamangidwa. Uyu akufuna kumalankhula mwa matama, kumauza Amalawi kunena kuti tamva kuti ati ana akulembesedwa, amene ali ndi umboni atibweresere, taona ka video kena ka ana. Tsopano umboni acho umene ukufuna iweyo ndi uti? Ngati waona ka video kale ka mwana atalembesa, ndiye ukayitanisenso kapena ukalembe press statement kunena kuti, "Ah, ifeyo a MEC tikufuna amene ali ndi umboni abwere azaonese umboni umenewo, ati ana akulembesa, ndi amene ali ndi umboni wa ana abwerese." Uchisiru kapena chani? Kodi ziko ili ndilolozedwa kwambiri, eh? Ziko lotembereredwa, chifukwa there is no way iweyo uzikafunsa mafunso onena kuti, "Ah, amene ali ndi umboni abwerese," iwe utaona kale video zokuti azibale ako akulembesa ana, iwe suziwa. Panopa tikunena panopa, ngakhale chisankho chimene chichi chayamba kulowa m'mipanda 49 mu, a MEC komanso a NRB akumalowa m'mipanda ya anthu a MCP ndikumalembesera ku mipandako. Ndipo iweyo Annabel Mtalimanja, munthu amene ndiwe munthu womvetsa chisoni kwambiri, chifukwa amene unayenera to stop talking nonsense ndi iweyo. Taonapo ifeyo munthu chanzika ndikukajambulisa kawiri, ndikungosintha mayina, ziko zina lomwero, kungosintha madeti, ujeni zina lomwero koma madeti ndikukhala osiyana. Iweyo utalemba, utalembesa kumene koko, ndiye uzikati nyasa ife kumanena kuti, "Hey, amene akufuna, amene ali ndi umboni atibweresere." Ati umboni umene ukufuna iweyo opitirira zonunkha zimene mukupanga kumeneko ndiye nziti? So kairo tili ndi a opposition amene aliyense akupanga zache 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 zache, ndipo mkati mwena a opposition akumane akumapezeka kuti masana akuoneka ngati ndi a opposition, usiku akupita kumakagwirizana ndi boma. Kuwapweteka Amalawi. Aliyense akufuna azakhale purezidenti. Ndiye sokatula dziko la Malawi. Anthu onsewa muwaonawa kuteroko kulimbanirana maudindoka, sakulimbanirana chifukwa cha iwe ndi ine, akulimbana chifukwa cha mimba mwawo ndi anawo. Olo nkhondo inati ibwere kuno ku Malawi, ati azathawe ndi iwowo, azatisiya ife momuno m'Malawi. Soka ilonso tili ndi Amalawi omvetsa chisoni amene akulolera kumakalandira 1000 imenenso olo shuga sakukwana, ndikukagulisa chovotera chawo, ndikukagulisa chovotera chawo ndi neti, kukagulisa chovotera chawo ati kumva kuti ati apasa ndalama za mukulu, kukagulisa chovotera chawo ndi kamba kapena ndi soya pieces. Ziko la anthu omvetsa chisoni. So nkhani zimene timanena ife tikamakuwuzani kuti ziko ili akulilamulirani mamafiya ambiri, simmakhulupirira. President Chakwera ndi mafiya kopya. Mumuone amene wajambulisa naye uja ndi mwenye weniweni. Ziko la United Arab Emirates, president wache wakana kukumana naye. Komanso Dr Thani bin Ahmadi ndi munthu wochepa thupi. Tamuguguleni paucheni pa YouTube pomuone kunena kuti Dr His Excellency Dr Tan bin Ahmadi ndi wochepa thupi. Asakunamizeni kunena kuti ameneyo wajambula naye ndi Ahmad. Ameneyo ndi nduna ya foreign trade ku Arab Emirates po. Ndipo mukafufuza, mukafufuza, mukafukufuku wanu, mupeza kunena kuti dziko la United Arab Emirates lapanga ubale ndi dziko la Nigeria. Ndipo izi akukunamizani Chakwera, ziakunama, zikunena kuti akufuna akapange deal yabo ziko ndi ziko, ndizonama. Akanizidwa kumeneko. Auza kuti tsopano ife deal yathu tikupanga ndi Nigeria, ndiye tsopano tizipanga ndi inu chifukwa chani? Ngati kungabwere deal ya mafuta, ndiye kuti aChakwera apanga ndi amwenye, ndipo ndiye kuti mafuta wazigulidwa modula kwambiri, azibapo ndalama zambirimbiri. Kumalawi kuno ndi dziko lotembereredwa. Atsogoleri athu onse osusa komanso olamula, chidwi chawo chili pa ndalama, chidwi chawo chili pa kuba. Alibe chidwi chofuna kuteteza Amalawi amene akuzunzika siku ndi siku, amene alibe mankhwala muzipatala, amene ana ake akuphunzira malo ovutika, chimanga kulibe, fetereza ndi uyuyu. Mafumu ena akuti munthu ukapita kuti ukagule fetereza, akukuuza kuti ugule matumba 2 a fetereza oberekesa ndi okulisa, uperekenso chani, 30,000 ina. Kodi tikuba kuti sikunasiye pena paliponse? Lero tikamayiona ati bungwe la Anti-Corruption Bureau, za uchisiru zenizeni, manyaka enieni. Kunali bwino Anti-Corruption Bureau itangothapo, chifukwa ena amene amakhala ngati ma investigator kumeneko anachosedwakonso chifukwa chofuna kufufuza chilungamo. Kumalawi kuno ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri, dziko limene atsogoleri ache onse ndi okuba okhaokha. Ngakhale olowa mawu a Mulungu ndi okuba okhaokha. Ena ndi awo anapita pafupi ndi pa summit mu Mchesiumu kukayitana anthu onse opemphera ndikumakawuza kumeneko kunena kuti ayinuyo kuchokera lero muzilalika za Chakwera, ndipo musazalowe mutchalichi mwanu kulowa a opposition, muzipanga za Chakwera basi, tizikupasani ndalama, ndipo musamamvere Namiwa ndi Boni Kalindo, ndi a satanic. Zoona, akunkuyu, inuyo mukandinenene kuti wa satanic? Zoona, Brian Kamwendo, mukandinenene kuti ndinamiwa kuti ndife a satanic? Asheki Abas, mulibe manyazi? Tazingodyani ndalama zanuzo. Pakana kumutenga mwana wa president kukalowa naye kumene koko ndikumalankhula za mbwerera zanu. Mutenge ndale ndi Chikhristu ndi kupemphera muzisiyanise. That is why kumkumano kwanuko machalichi enieni a genuine ngati Roman Catholic, Seventh Day, Anglican sanabwereko. Munadziwa kunena kuti amene aja samapanga zopusa ayi, koma munatengana nokhanokha, tikhala pastors fraternal ndi awo a CCAP ndi matchalichi ena osadziwika bwino, pakana marastameni, kukalowa nawo ku holo ya kunchesi pa summit ndikumawuza zopusa. Koma ndiye mwapanikatu, kupanika kwenikweni. China chilichonse chimene mukuchita mungogwidwa. Andikuberatu, munthu umayenera uzibera uli ndi backing, koma pena paliponse mungotukwanidwa. Zoona zake ndi zimene zikuchitikazi: kupita ku Mangochi kutukwanidwa mutapasa anthu ndalama, kupita kwa Chinsapo kutukwanidwa mutapasa anthu ndalama. Akuluakulu a MCP akamafusidwa kumanena kuti ayi ayi, anthu ena anapangana kuti azikatukwana president. Koma andale, andale mphamvu zikachuluka, ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndi apa Afrobarometer yakupengesani, mukunena kuti ayi, zimene zozo ndi zonama, achita kupangana kuti ayisogoze MC ojene DPP. MCP ndi chipani chokhacho chimene chinayenera chiwine. Ine ndivomerezane nanu kunena kuti Afrobarometer ija ikuyenera ndiyisogoze MCP, chifukwa muchonse kumbali yokuba ndi inuyo muli pa nambala 1, kubera zisankho ndi inu muli pa nambala 1, china chilichonse mukupanga zachinyengo. Ndiye tinene zoona, kumbali ya imeneyo Afrobarometer ijayo mukuyeneradi kusogola ndi inuyo, enawa ayi. Kusavomereza andale. Ndimuthokoze kwambiri Agnes Nyalonje, minista woyamba kuchita resign mboma ndalama zikukoma. Akanakhala kuti anthu ena onse amapanga zimenezi, Malawi ali bwino. Koma onsewa ndi afiti okhaokha, akufunamo ndalama, anthu azingovutika. Kuyang'ana m'maprizoni mmene anthu akuvutikira, kuyang'ana apolisi mmene akuzunzikira, kumalandidwa ndalama akakagwira ntchito, mabwana awo kuwalanda ndalama, ndizomvetsa chisoni kwambiri. Kaye kaye amene agwira ntchito za MEC, mukapita ku Bwanje uko, anangolandira 420, ina yonseyo a MEC anayiba, akuluakulu aku MEC. Ndiye ngati waku MECyo ndi akuluakulu ena akuba ndalama za apolisi osalipira, angayendese chisankho? Munayenera Amalawi muyang'ane patali kuti Annabel Mtalimanja walephera kuyendesa zisankho kuno ku Malawi. Koma vuto la ife Amalawi, tinafasa kwambiri uchisiru. Kha tinapemphera, tinapempheredwa kwambiri, koma tinafasa mopusa. Izi zopusa zikuchitika ku MEC izi sizingachitike ziko lina lililonse. Chisankho chomachita kuyamba kubera kuchokera day 1 pakana siku lomaliza, Amalawi tinafasa kwambiri. Ndipo ife Amalawi, Amalawi ifeyo anthu omvetsa chisoni. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Kuyankhula kwa Bon Kalindo lero lino pa 9 December 2024. Paja monga amene amachitira nthawi zonse, akaona kuti pali pokuti ayankhule, iyeyi sabisa mawu, komanso pakakhala pokuti ayamikire, iyeyinso amachita chimodzimodzi. Ndipo lero lino anabweranso kachikena.